Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Экономикӑри улшӑнусем, тенкӗ пӗрре йӳнелни, унтан хакланни ҫынсем хушшинче пӑлхану ҫуратать. Чылайӑшӗ васкавлӑн банкри укҫи-тенкине илме пуҫланӑ. Ҫавна май паян ир енне чылай банкомат ӗҫлеме чарӑннӑ. Мӗншӗн тата мӗн тумалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем кризис мӗнне чухлаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл йӑтӑнса ансан мӗн тумаллине те пӗлеҫҫӗ. Пурте банкри укҫана илсе хваттер, автомобиль е мул ытла нумаях пулмасан телевизор е урӑх техника туянса хума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май ӗнерпе паян пурте банкоматсенчен укҫа илме вирхӗннӗ. Ӗнер ҫӗрле хӑшӗ-пӗрин патӗнче самай пысӑк черет те йӗркеленнӗ. Паллах, хӑшӗсенче укҫа та пӗтсе ҫитнӗ, банкоматсем ӗҫлеме чарӑннӑ. Ҫавна май ҫынсем хушшинче сас-хура сарӑлнӑ. Пӗрисем банк пачах укҫа парасшӑн мар теҫҫӗ, теприсем ҫакна Перекет банкӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кун пирки Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри управляющийӗнчен Юрий Бычковскинчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Банк хӑйӗн малтанхи йӗркипех ӗҫлет иккен. Ҫак тискерлӗхе вара ҫынсем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Урӑхла каласан, ҫак вӑхӑтра банкоматсенче укҫа пӗтсе ҫитнӗ. Ытти вӑхӑтра вӗсене виҫӗ кунта пӗрре тултараҫҫӗ. Халӗ инкассаторсемпе калаҫса татӑлнӑ хыҫҫӑн кунне икӗ хутчен хума пуҫланӑ. Апла пулин те ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗр ҫӗртре вара ҫине-ҫинех ӗҫлеме тивнӗрен банкоматри компьютер тытӑмӗ тухнӑ. Плансана лавккара карттӑ ҫин вара айӑплӑ ҫын пата вӗренме. Ҫынсем хаксем палӑртаҫҫӗ. Ирина Леонтьева депутат тухрӗ. Хаксене витӗм пӗлмӗшре вӑл. Чӑвашстат пӗлнӗ тӑрӑх ҫак эрнере хуратул кӗрпиҫӗ пин пан 52 67 сакӑр сахӑр вӑхӑр хӗр лавккасенчи хакӗсем хӑпа пӗр е икӗ сене апа нимле анчах та ҫимӗҫ илсе лавккасен ҫасенче пурте тулли карч ку асра халӑх халӑх контролӗ лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗнче граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнчӗ. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ кирлӗ. Виктор Ходяшев композитор ячӗпе асӑну хӑми уҫмалла. Ҫамрӑк археологсем валли грант уйӑрмалла. Республикӑра пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Эльвира Ржанова ҫур ӗмӗр ытла ӗнтӗ шкулта вӑй хунӑ. Кинеми пенсире пулсан та кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Ялта пурӑнакансем хисеплӗ ҫынна вӗрентӳре ӗҫлекенсем профком председателӗ пулма суйланӑ. Анчах та республика Пуҫлӑхӗ патне Эльвира Ивановна вӗренӳ шайӗнчи ыйтупа килмен. Пачах урӑх япала кӑсӑклантарать ӑна. Нумаях пулмасть Эльвира Ржановӑн пӗлӗшне шалкӑм ҫапнӑ. Пулӑшу ыйтма участокри больницӑна ҫитме тивнӗ. Вӑл та пулин Ярхунь ушкӑн ялӗнчен ҫичӗ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Ҫын йывӑр чирлесе ӳксен кашни самант шутра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Элӗк районӗнчи Ярхунь ушкӑн ялӗнче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвас ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен укҫа та пӑхса хӑварнӑ. Ялсенче халь эпир уҫрӑмӑр, ял халӑхӗ савӑнаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн кивӗ ФАПсенче сивӗ процедура унта, капельница ҫынсене, амбулаторнӑй-ҫке ялти халӑхсене района кайса килмешкӗн вӑл каллех тӑкак, укҫа-тенкӗ тӑкакланать. Вӗсем унта ҫак процедурӑсене ирттереҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Эпир теҫҫӗ, халь эпир вилесшӗн мар теҫҫӗ, ытларах пурӑнасшӑн теҫҫӗ. Ҫӗнӗ строительство объектне Комсомольски районӗнче пурӑнакансем те кӗтеҫҫӗ. Явӑш шкулне пурӗ 93 ача пӗлӳ пухма ҫӳрет. Ҫур ӗмӗр ытла ларакан ҫурт пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине те палӑртса хӑвармалла. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ шкул тумаллах терӗ. Анчах та строительство планне улшӑнусем кӗртмеллине палӑртрӗ. Планпа килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫурчӗ 165 вырӑнлӑ пулмалла. Эппин, 20 процентне чакармалла. Мӗншӗн тесен ялти демографи лару-тӑрӑвӗ савӑнтармасть. Майя Гаврилова Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне культура ыйтӑвӗпе килнӗ. 2017 ҫулта чӑваш композиторӗ Виктор Ходяшев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Мухтавлӑ ентешӗмӗре халалласа хӗрарӑм асӑну хӑми уҫма сӗнет. Михаил Игнатьев ырӑ пуҫарӑва хапӑл турӗ. Йышӑну пӳлӗмӗнче 57-мӗш шкулти шырав отрядне грант уйӑрса парас пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Шкул ачисем кашни ҫулах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче хаяр тӑшманпа ҫапӑҫса пуҫ хунӑ паттӑрсен вилтӑприсене шыраса тупма вӑрҫӑ шавӗ кӗрленӗ вырӑнсене тухса каяҫҫӗ. Шырав отрядне минӑсем шыракан ятарлӑ оборудовани туянма укҫа-тенкӗ кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва вара пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Кӑҫал республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмӗнче 12 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсенчен ҫуррипе фермерсем усӑ курнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Енре пӗчӗк хуҫалӑхсем кал-кал аталанса пынине ҫирӗплетет. Акӑ Канаш районӗнче те 100 пуҫ ӗне валли ҫӗнӗ ферма хута кайрӗ. Канаш районӗнчи Янкӑлчри Никоновсем 1994 ҫулта ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ун чухне вӗсен 4 гектар ҫӗр ҫеҫ пулнӑ. Каярахпа вара выльӑх-чӗрлӗх те усрама тытӑннӑ. Ҫак ферма виҫӗ ӗнерен пуҫланнӑ теҫҫӗ. Паян акӑ вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ, ҫӗнӗ ферма хута кайрӗ. Кунта эпир пуҫланнӑранах хамӑрах ӗҫленӗ. Камсемпе ӗҫленӗ? Юлташсемпе ӗҫленӗ. А малалла та ҫакӑнта эсир хӑвӑр ҫемьепе ӗҫлеме палӑртатӑр. Хӑратмасть-и ҫак сире? Мӗн енчен хӑратас пай? Йывӑр ӗҫ вӗт-ха вӑл выльӑх пӑхасси. Йывӑр мар. Кунта ним те алпа тӑвас ҫук, веҫ мӗне автоматизировано. Никоновсем кӑҫал ҫуркунне «Ҫемье ферми» программӑна хутшӑннӑ. Ҫӗнтерсе 5 миллион тенке тивӗҫнӗ вӗсем. Никоновсем кунта малашне хӑйсемех ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Самай ҫӑмӑлрах та пулать теҫҫӗ. Апата трактор салатать, тислӗке те алӑпа кӑлармалла мар. Паянхи кун тӗлне 60 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх, вӗсенчен 24 сӑвӑнаканни. Малашне те эпир выльӑх шутне ӳстерес тесех шутлатпӑр, ҫавӑнпа та халь племенной молодняк Комсомольски районӗнчен илсе килесшӗн. Малашне ҫак витене 100 пуҫ сӑвакан выльӑхсемпелех тултарасшӑн. Ферма ҫӗклеме, техника туянма кредит та илнӗ. Анчах халӗ ферма хута янӑ май тупӑш ӳсессе шанать ҫемье. Кунта ӗнесем таса ҫӗрте тӑраҫҫӗ, апатран та татӑлмӗҫ. Ӗҫлеме пуҫлакан фермер тата ҫемье ферми программӑсене 3 ҫулта 200-е яхӑн ҫын хутшӑннӑ. 16 ферма ҫӗкленӗ. Тепӗр 150 ҫын харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса янӑ. Ҫавна май ҫак проектсене республикӑри ял хуҫалӑх министерстви малалла та тӑсӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Вӑрнар районӗнчи Юпшик Ялтӑра ялне тинех асфальт ҫул сарнӑ. Халӗ лавккана пушмак вараламасӑр ҫитетпӗр теҫҫӗ ял ҫыннисем. Пӗлӳ ҫуртне вара шкул автобусӗ ярасса шанаҫҫӗ вӗсем. Вӑрнар районӗнчи Юпшик Ялтӑра ялӗнче пысӑк уяв. Ялта пурӑнакансем ҫатма пек яка ҫул сарса парасса ӗмӗтленме те пултарайман. Ҫак ҫул ялӑн икӗ пайне ҫыхӑнтарса тӑрать. Вӑл ҫырма-ҫатраллӑ пулнӑран ҫынсем пӗр-пӗрин патне ҫӳренӗ чухне йӗпе-сапара ураран атӑ хывман, Транспорт вара пач та кӗрсе тухайман. Ҫырма тепӗр енче пурӑнакансемшӗн васкавлӑ пулӑшу е пушар машини вӑхӑтра ҫитесси те иккӗленӳллӗ пулнӑ. Сӗт пуҫтаракан транспорт ҫитейменнине пула чылайӑшӗ ӗне тытма та пӑрахнӑ. Ку ҫула кӗпере туса пани пирӗншӗн асамлӑ япала, пирӗн ялшӑн. Эпир кӑна тахҫанах ӗмӗтленнӗ, кӗтнӗ, пуласса та шанман. Но ҫак халь туса панӑшӑн пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ, телей. Юпшик Ялтӑрти асфальтлӑ ҫул 10 миллион тенке кайса ларнӑ. 500 метрлӑ ҫул ялта пурӑнакансемшӗн вара мерченрен те хаклӑ. Ҫырмана тултарса ҫак ҫырма урлӑ та асфальт тунӑ. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта малтан пӗр енче пурӑнаҫҫӗ, тепӗр енче лавкка магазин. Унта халӑх ҫуран ҫӳренӗ ҫырма урлӑ. Е ҫавӑн пекех продукцине алӑпа йӑтса ҫак лавккана илсе килнӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫулсене юсас тата аталантарас ыйтӑва яланах ҫирӗп пӑхса тӑрать. Республикӑри ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫ условине лайӑхлатма, кашни ялта асфальт сарса ҫитерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Чӑваш Енре паян Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем хушшинче турнир иртрӗ. Унта сумлӑ хӑнасем те сахал мар пулчӗҫ. Авиаци ветеранӗсем, олимпиецсемпе артистсем Николай Гаврилов, Вячеслав Бочаров, Юрий Недвига, ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗ Дзембулат Тедеев, Александр Иваницкий, Арсен Фадзаев, Сергей Корнилаев, Хаджимурат Магомедов Олимп чемпионӗсем, Раҫҫей халӑх артисчӗ Леонид Якубович тата ыттисем те. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачапа ҫамрӑклӑх спорт шкулне кайиччен сумлӑ хӑнасем пурте Ҫӗнтерӳ мемориал комплексне ҫитсе курчӗҫ. Аслӑ Аттелӗх вӑрҫинче юн тӑкнисене асӑнса палӑк умне чечексем хучӗҫ. Турнир пирки тӗплӗнрех пирӗн ыранхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ пуринпе пӗрле Хӗл Мучисемпе Юр пикесем те уява хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкарти Тантӑш культура ҫуртӗнче акӑ 2015-мӗш ҫурхи ҫулхи Юр пикене палӑртрӗҫ. Тата 14 кунтан ачасемшӗн те, аслисемшӗн те асамлӑ самант ҫитет. Пӗтӗм тавралӑха Ҫӗнӗ ҫул шӑрши сарӑлнӑн туйӑнать. Ровесник культура ҫуртӗнче вара уява кӗтсе илме пӗтӗм ӗҫсене туса пӗтернӗ тесен юрать. Чи пӗлтерӗшли – пӳлӗм варринче капӑр чӑрӑш ларать. Ачасене Ҫӗнӗ ҫул юррисене юрлама йыхравлать. Анчах вӗсем кунта юрласа-ташласа савӑнма мар, ӑмӑртма пухӑннӑ. Кашниех Хӗл Мучин мӑнукӗн тумӗпе. Юр пикесен тупӑшӑвӗ Шупашкар хулинчи Мускав районӗнче пӗрремӗш хут иртет. Унта ҫав тӑрӑхри вунӑ шкултан пултарулӑх хӗрачасем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫак пикесем тӑваттӑмӗш класран пуҫласа ҫиччӗмӗш таран вӗренеҫҫӗ. Вӗсем вӗренӳре тата спорт енӗпе те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни хӗр чӑн-чӑн юр пике пулма ӗмӗтленет. Юр пике Мисс 2015 конкурс шӑп та шай вӗсен тӗллевне пурнӑҫланма пулӑшать. Паллах, хӗрӳллӗ тупӑшусӑр пулмасть. Тӳресем тата мероприяти йӗркелекенсем пулас миссен пултарулӑхне тимлӗн сӑнаҫҫӗ. Пикесем ҫав тери маттур, ҫав тери тарават, ҫав тери пултаруллӑ. Пирӗн ку конкурсра пултарулӑх ытларах пӑхатпӑр ӗнтӗ, ӳт-пӗвпе мар, пултарулӑхне хӗрсене пӑхатпӑр. Пирӗн конкурсра тӑватӑ тур, тӑватӑ тупӑшу. Пӗрремӗшӗнче хӗрсем хӑйсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Иккӗмӗшӗнче вӑл пирӗн хӑйсен пултарулӑхне, организаторские способности вырӑсла каласан, вӗсем Ҫӗнӗ ҫул вӑййи ирттерчӗҫ куракансемпе. Виҫҫӗмӗш пирӗн тупӑшу вӑл хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ, е юрӑ, е сӑвӑ, е ташӑ ташласа параҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш курав ӗнтӗ вӑл пирӗн тур. Вӑл дефиле, хӑйсен юр пике тумӗсене кӑтартса параҫҫӗ пирӗн пикесем. Хӗрсем конкурса тивӗҫлӗн хатӗрленсе килнӗ пуринчен те ирттерес тесе хӑшӗ-пӗри тумсене туянма урӑх хуласене ҫитсе килнӗ. Теприсем хӑйне евӗрлӗрех пулас тесе амӑшӗсемпе тата асламӑш-кукамайсемпе пӗрле хӑйсемех ҫӗленӗ. Пӗри тепринчен ирттерет. Чи тивӗҫлине суйласа илме тӳресене питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа та кашни юр пике хӑйӗн номинацийӗнче ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Часах вӗсем хӑйсен шкулӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявне ирттерме хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лехимова, Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.